Arkiman, lukuman, un fu a programa Sranan San e Psa, dan un de ini foroisi Igadri, ini achtertuin, winsi ini café, winsi pe yu de. Wi e kari kon fu yu kaka yesi, arki, prenspari nyunsu. A no abi trobi, yonguwan, bigiwan, mindriwan, a no abi trobi, dan un de na sani. Èn dan mi e bari odi, vanaf noord go miti zuid, oost go miti west, un alamala, mi e bari un odi, mi e kari un wan switi kon na ini wanti na a kukru fu Sranan San e Psa. Sobun so, arkiman, lukuman, na wan sani san wi e leg yu uit taki efu yu wani sabi san e psa ini Sranan, vooral den dei disi, dan yu mus arki Sranan San e Psa. Yu mus luku Sranan San e Psa. Noso yu mus aksi Sranan San e Psa. Èn leki fa mi sidon dya, mi no sidon mi wawan dya. Mi sidon dya nanga Brarot, Brarot, kon na ini. Ya, Masra Gambo, ma fosi mi bigin, yu taki den odi, mi wani taki den sma na Abibweg, want den sma dati big up unu. Iya. Den sma dati e arki unu. Iya. Abibweg nogmaals. Iya. Sranan San e Psa e taki odi. Iya. En natuurlijk, un mus taki den sma odi na tra sei. Ala den sma san e tan na tra sei, Srananman san e tan na tra sei, Amerikan, Tata, overal. Iya. Wi e taki odi, want tide echt bun furu tori de fu taki, Masra Gambo. Iya. En natuurlijk, un no de un wan dyaso, un de nanga wan sporter, wan man san ook tu lobi VHP, a man e bemoei nanga politiek. Iya. Yu sabi, meneer Aluma, dyaso. Yu kan taki den sma odi ook tu. Ya, mi na meneer Aluma, mi e go grantangi taki un gi mi a gelegenheid disi. Ya. Fu de ini a programa, den lukuman, mi e bari den odi, winsi pe den de, mi e bari den wan bigi odi. So, we arkiman, lukuman, leki fa un yere dus, dan wi e si taki wan yonguwan dya, Ronnie Aluma, bigi keeper, yu sabi, èn sportman, dus dan wi o taki pikin sport nanga en, ma wi e kon dadelijk na a tori, want en leki yonguwan, di de na un mindri, dus arkiman, lukuman, wi e ferstan sani, want na a volk fu Tamara toch? Brarot. Dati nen. Dus den man, dus na den man disi o kon teki over fu unu. Dus a no ini a programa, ma fu yepi tyari a kondre, fu yepi stuur, poti en skowru onder a wroko, na so wi e si den yonguwan. Iya toch? So, we dan yere dyaso, arkiman, lukuman. Leki fa wi e ferstan sani, dan odi sani no e kenki. Sani no e kenki, ma un ben pramisi, ma a gersi moro nanga moro. Den man ben taki baka 7 yari wan lo sani e kon dreifi. Suma ben e lei, yu e kisi den. Yu sabi, suma no ben meki en huiswerk, yu e kisi en. Suma ben e spiki, yu e kisi. We dan un arki dya fa sma ben feni taki den ben o meki den huiswerk gevaarlijk. Èn un ben o slaag leki nasi. Dan un arki dyaso fa den ben e kisi unu. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. Laat het vandaag gezegd zijn. Omdat ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht, kruistocht. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht, kruistocht tegen corruptie hier in het land. Dat vaak leiders een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen. Dan arki a man baka. Un yere baka, ma na niente capito ara. Noti, noti. Want a gersi leki fa un ben taki kba, baka 7 yari un o yere wan bari. Dus dati. Dus a so a sani e kon. SLM. Dan san SLM? Onze nationale vloot. Meneer, can you imagine, arkiman, lukuman, taki moro langa dan wan yari technische inspectie nanga onderhoud no du na den plane, den opolani. Serieus? Yu sabi man nanga a tori dati? Ben no wan bribi a tori. Ma mi e taigi yu toch, ma mi kan taigi yu taki a tru. Oké. O di yu o poti CIV dei fu bepaal taki sani de luchtwaardig, disi nanga dati nanga den sani dati, terwijl den man no de bevoegd. Den man di mus du en na Casas, èn na Casas hori den plei na gron. Ya no? Iya. Casas taki no wan noti no e go na loktu, want luku, arkiman, lukuman, mi e leg un uit ete wan leisi, un mus ferstan a sani disi, taki Casas, Sranan toch, ratificeer a verdrag nanga ICAO. ICAO na overkoepelend luchtvaartorganisatie fu grontapu, èn den man de na VN tu. Yu e ferstan? So, dus dan, efu Casas meki den plane disi go na loktu, wan sani psa, wan, assurantie no e dek. Helemaal niet. Tu, den man kan taki na wan terroristische daad, den man kan beschuldigen a directeur of Casas. Want Casas e taki, efu yu sabi taki wan sani e gebeur ini a luchtvaart di no kan, yu sabi toch, pe den man e schenden bepaalde sani, dan yu mus rapporteren, en efu yu no rapporteren, bega je een strafbare feit. Dus a directeur taki den plane e tan na gron. Ondertussen wi e yuru plane. Fa yu feni a pisi tori dati? Ya, un mu taigi eerlijk, yara. Yere, efu yu yuru a plane. Dus eigenlijk mi e vraag mezelf af, SLM nanga, yere no, e si kba, den man seni a directeur gwe toch? A man di ben sabi a sani. Dan den man e feti feti now suma o teki en abra. Ma yu e si taki den man san no deskundig e go dape, dan san yu e verwacht moro? Yu no e verwacht niks. A enige san den man e du, den man e yuru plane, ma dan yu pai toch? Yu no abi sensi kba. Ma libi fu dati. Dan yu abi wan tra sani e plei ini SLM, a Chinese love affair. Yu abi wan Chinese love affair e prei. Ook tu. Yu abi wan, den man bai wan Sneisi plane toch? Ya, wan Sneisi plane, ma yu no, a plane no e du niks. Nee, want no wan papira noti fu a plane no kon, Casas no si noti ete fu a plane. Dus aan de hand fu den papira, yu sabi toch, dan aan de hand daarvan, dus yu kan du a technische inspectie, en a handleiding fa yu mus du den inspectie nanga fa yu mus onderhoud a plane, den sani dati no kon. Ma dan fa den man e onderhoud dus? Natte vingerwerk. Of na wan matimati sani. Gewoon matimati. Friends and family. Wan man o meki wan sensi, dan man taki yere, kon teki a plane dati. Iya, na dati. Volgens mij dati e psa. Iya toch, want disi na typisch duidelijk wan Chinese love affair. Ya man. Iya, want dan yu e ferstan taki a no kan. En a moro bigi feyanti fu security nanga veiligheid na commercie, yara. Dus seriman of baiman. Dus dati wani taki, arkiman, lukuman, mi o leg un, mi o broko a tori disi kon moro gi un a pikin moni. Efu wan luchtvaartmaatschappij ben de in staat fu teki yu kofru na oso, dan a tyari en go poti direct ini a plane, dan a frei go nanga yu, dan yu ben o taki a service toch? Ja, zeker weten. Ja toch? Maar veiligheid komt bij kijken en security en odi internationaal, a bestrijding fu terrorisme. Wi e luku drugs, eigenlijk drugs no belangrijk so fu yu luku, ma dati na des lands, yu no wani drugs voer uit disi nanga dati of kon ini kondre, dan yu e check dati. Ma tapu luchtvaartgebied a moro essentieel sani na a vliegveiligheid. Ya, dati ala sma, yu puru passagier fu A go miti B, zonder dati terrorist kon ertussen, want dati den man e gebruik fu tyari den politieke wil kon na fesi. Yu e ferstan? Dus arkiman, lukuman, dus yu e begrijp, na dati na a sani. Dus commercie na a sei fu meki a moni. Ma yu abi den man di mus bewaak yu di o gwe ini a plane, fu sorgu taki yu no tyari vliegtuig gevaarlijke spullen mee. Yu sabi toch? Want ala den sani dati den man mus luku fu yu doro veilig en yu kon veilig baka. Yu ferstan? Dus den tu sani dati e boks altijd. En san mi e si, commercie wini ini a tori disi. Iya toch, a commercie, want den man prakseri kon un bai. En wan tra sani e plei tu. Un meki pikin propaganda toch, un bai plane. Juist. Ya. Ma dan san yu bai? Dan puspusu ini saka. A puspusu a saka bai, ya. Ya, dati a puspusu. Ya, zie toch. Ondertussen den huurkosten yu e pai gevaarlijk. Yu sabi toch, a sani e teki gwe. Ya toch. Yu sabi, want efu yu poti CIVD, o Gado, kebatu ba, a God forbid, tak' den man mus go bepaal, terwijl Casas de. Dus yu e sla wan, na bypass. Ya, ma na dati toch, no, mati mati sani toch. Na friends and family, door de bank beleid. Dati 100%. Is een door de bank beleid, yu sabi toch. En daar zo yu e si tak' ervaring moet het afleggen tegen, ervaring moet leggen af tegen loyalisten en onkunde. Je begrijpt toch? En dat kan gebeuren alleen in Suriname. Ja toch, want mi e bedoel, efu yu no sabi a sani, dan winsi den man kari go, dan yu taki nee. Meki mi go leri. Zo simpel is het. Dan mi e kon sabi en, want den di ben sabi en, den di sabi en, na leri den leri tu. Want dan san mi e ferstan, man de dape di abi omeni yari ervaring, yu sabi operation nanga den sani, veiligheid nanga den sani dati. Den e sla den man tu over, den e teki wan man kmoto a strati kon. Dati kon drai vliegmaatschappij. A no kan. A no kan. No. Ma ya, masra Aluma, yu a yongu wan, fa yu feni a sani disi fu SLM srefi? A leki fa un taki, yu e si tak' den door de bank beleid, leki fa un kari en, yu no kan puru en wijsheid, dan yu e poti loyalisten nanga onkunde. A no kan. En a moment yu poti wan sma san no bereken fu du a job. So yu solliciteer fu a fadon. Dus dati. Iya, in feite na dati. Yu sabi, ma ya, bra Ruth, a sani, dus disi na wan pisi economisch tori. Dus yu e si taki wi e lasi dya baka. Ya, soso lasi wi e lasi. Iya toch. Ya, want ya, yu e si, yu sabi a tori Brokopondo-overeenkomst ete. Yu sabi a tori dati ete, yongu. Un ben feni tak' un frigiti. Iya toch, yu ben frigiti toch. Un ben frigiti. Ya, leki president fu a kondre. Yu e frigiti. Yu e frigiti. Ma okti wi e frigiti ete. Nee, ma yu e sabi, yu bo taki en kba. Moment, bepaalde moment yu e frigiti. Iya, yu e lasi yusrefi. Yu e lasi yusrefi. Yu e lasi yusrefi. Ya toch? Want now san yu psa, yu sabi, den man bo seti wan tori nanga Suralco toch, want den man fu den politiek man bigin meki bari. Iya. Den man taki yere no. San den man merk op, dati wan internationale aanbesteding vinden plaats kba, terwijl a parlement fu Sranan no sabi srefsrefi. Wakti, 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 point of correction. Dus granlanti krutu-oso. Mi nanga yu, Nana, Sasa, Bayo, den sma di e sidon dape namens den dati. Ya. No de op de hoogte, no sabi. Nee. En wat zegt tante Jenny? Tante Jenny? Ja. Tante Jenny, volgens mij tante Jenny srefi. Efu yu luku en bun. No sabi tu. Nee, a no sabi tu. Tyo Gado. Of a e prei no sabi yara. Want yu sabi fa a sani e wroko. Dati kan tu. Want yu sabi, a groep, de paars, a paars bedrog. A paars bedrog. Na den man e seti a sani toch. Den man e seti a sani. En den man e seti na berm toch. O, na berm. Dus a sani seti. Dus wakti, mi no koti yu mofo. Dus granlanti krutu-oso e froisi go na berm. Dape den bigi sani e teki toch. Daar wordt er gedroomd. Juist, dape a sani e teki toch. Ya, gi mi a tori. Dus dan, den man, den politiek man e meki bari, den man taki yere no, san e psa. Want a ontmanteling, toch? San den man leg uit, taki niks den man no sabi, en volgens den politiek man, den man taki yere no, a regering ben leg uit taki 2019, toch? A overeenkomst, den man o beëindig a man. Ja, dus a overeenkomst de ete. De ete, dan den man o beëindig. Maar den sani san e psa daartussen, niks den man no e sabi. En a regering ben beloof den man ook tu taki yere no. In de maand november, december, vanaf mei, hè, verleden jaar. Den man ben kon nanga, regering ben leg uit, de wijzigingen ben kon. Dan den man ben tyari kon na parlement. Dan den man ben kan luku a tori. O, na moment di un frigiti. Juist. En te now ete, den man e sidon wakti. En dan den man e si now international wan sani e psa. Yu sabi, aanbesteding. San na a probleem eigenlijk? A Sranan man no mag sabi? Mi no, ma a sani na achterkamer tori. Dus dati na a tori en na brokobana yara. En den man taki kba taki yere no, a sani dati un no e prei srefsrefi, un wani sabi san e psa. Want yu begrijp, a stuwdam na fu Sranan man toch? Na fu Sranan, ya. Ya toch? Ya. En efu yu beëindig a man, dan un wani sabi san e psa daarna. Ya. En te now, niks no psa. Wi e sidon, un dati 2018. 2018. Ya, en yu sabi so un de kba. Ya. En noti noti no kon ete. Ma wakti, ma kande deal deal de ini a tori. Dus dati toch. Yu sabi toch. Ya toch. Fisti wili. Mi e taigi yu. Fisti plei plei. Dus ala den tori dati. Ya toch. Want kande sensi o meki dape. A dati. Ma bra, a luma leki yonguwan, te yu e yere den sani disi e psa so, fa yu e si den sani disi, yonguwan, yu a volk fu tamara. Fa yu e si a sani dati? Luku, un mus de eerlijk nanga unsrefi. Leki yonguwan, na yu e kijk op tegen de beleidsmakers. Yu e si den heri dei a tv, yu e leisi pikinso ini a nyunsu. Dan yu e neem taki san den e du, a bun gi land en volk. Toch? En daarom mi leki yonguwan, mi si tak' sani no e waka bun. En mi na wan knap na zeelijn, dan mi e luku san e psa. Nee. Mi meki a stap, mi meki wan move. Mooi zo. Tak' go na VHP. Fu yepi tyari wan kenki, want ala sma e si tak' neks no e waka. Moi, dan un ferstan a pisi tori dati. Yu e ferstan, brada? Ya, mi ferstan, ya. So. Yongu, ala sei wan lo dyugudyugu ede. A gersi, leki fa mi taki kba na a bigin fu a programa. Baka seibi yari dan wi o yere wan bari. Na bebari yari un de. Dati. Want dan yu e yere sani, dan wan tra sani baka. Yu sabi, èn a sani disi, yu e si duidelijk tak' den man no mus abi noti fu yonguwan. A douane tori. A douane tori, mi Gado. Un ben taki en kba. Toch, tak' den yongu, yere no, di DDB ben kon vanaf, omeni yari, 2015 a man taki a srefi sani tu. A man taki, den jongeren o kisi a kans now. Natuurlijk, den wan san stuka. O kisi a kans fu gro ini a maatschappij, toch? Dus a doorstroming. Juist. Dus geen verstopte pijn. Nee, a no ben mag de. Ma dan yu e si now, ini a douane tori, tak' den man di de nanga pensioen. Toch? Den man e kari kon. Dus yu wani taigi mi yonguwan no sabi neks. Dus dati wani taki, efu mi ferstan yu bun, arkiman, lukuman, brada Rut, brada Luma, efu mi ferstan yu bun san wi e leg mi uit dya, dan mi e ferstan taki te yu ben e sidon kon feest kon baka, e smoko yu pikin sigara, e dringi yu rode wijn, yu de nanga pensioen, dan den man e teki yu kon baka. Dan a no fu kon adviseer. Yu mus kon gi leiding. Ma a pisi tori, want san mi ferstan, den douane taki, den gi yu sani, hoef yu van de lijn, want financiën e fadon na en tapu. Ma yu sabi, in der tijd wan tori ben taki fu belastingfraude toch? Ya toch. San yu yere fu a tori dati? Noti, noti, noti. Nee, te kapi. Noti, noti. A tori dati dede. Want yu begrijp tak' nownow a bond, na wan dame e lei a bond, toch? Ya. Fa a dame nen baka, Joyce van, Joyce de Vlucht. Ya. A sma dati leg uit. Ya. Taki yere no. Omdat ini a top, yu taigi den man tak' yu man mag go na oso go sidon. Ya. Yu o go suku wan passende job gi a man. Dus dati wani taki, man, mi ben warskow ini a programa fesi, taki den man o poti den man strafexpeditie. Volgens mi tu. Ya, ma dati no e go doro. Juist. So. Dus a dame leg uit taki yere no. Efu yu luku, a man ben de leidinggevende. Dan pe yu o poti a man now? Pe yu o poti a man? Poti a man now. Dus a man, eigenlijk yu meki a man, yu o meki a man frustreer, yara. Na frustratie. Èn yu no kan, a sani no kan de so, famiriman. Tak' yu e tyari ala den owruman, yu e luku tu belasting. No, no, man, a pensioen dape baka. Ya, dus dati wani taki doorstroming no dape. A pijp verstop dape. Ala den yongu boi, ala den yongu dame san go na skoro. Ya. Volg a opleiding, training, ala sani. E wroko kba. E wroko kba. Neks no e psa nanga den sma dati. Efu den sma sidon ini wan uku, dan den arki den owruwan. Dus den man dati no e kan, no kan. Aluma, fa yu feni den tori dati, yongu? Leki yonguwan, dan a leki fa un taki, yu e si tak' a sani e stop. Ya. San den opleidingen san den teki, den wroko san den e du. Dan meki den man stroom door. Natuurlijk. Mi denki so wan bigi korps, mi no abi ferstan fu douane sani. Ya. Ma so wan bigi korps, sma mus de dape san man tyari a sani waka. Yu no abi go teki a man san e geniet fu en pensioen, en welverdiende pensioen, tak' a mus kon drai sani baka. Ya, ya. Fa a waka nanga den capabel man, yonguwan san de dape. Yu e begrijp toch? Want a misi, Miss de Vlucht. Ya. Miss de Vlucht taki wan tanga no, Hoefie van der Leen no man gi a reden op san ede meki a onthef den man. Dus a wan tra sani e plei. Dus efu yu aksi mi, Masra Gambo, mi o leg yu eerlijk uit. Te yu luku a heri situatie ini a heri kondre, toch? Dan mi e taki precies fa mi e denki. Dan yu abi wan top, toch? Te den man poti, kon taki den man poti Aluma dape. Èn Aluma no e waka alleen fu a organisatie. Ah, no, mi e ferstan sani. Yu taki precies fa sani de. En hij is geen loyalist. Nee. Ja. Aluma heeft geleerd, famiriman, a man leri 2 plus 2 is altijd 4. A no 5. Nee toch? Is 4. Èn a yongu boi, a yongu boi taigi a man taki nee, mi go na universiteit en mi leri altijd 4 plus 4 is 8, nooit 9. Ja. Dan moet deze man gelijk aan de kant. Ja. So mi e si a tori. Dus odi, yu no e fara, tapu a kompas. Dati. Fu den loyalisten. San a sani e wroko. Wi e taki en tra fasi tu. Den man de opo doro tu. Opo doro tapu doro, den man dati de o di ini en, dan den man e go klagen. Juist. Dan te den man klagen, dan den man e kisi wan oplossing ini a probleem. Want je wil niet luisteren. Mi taigi yu kba. Terwijl yu wani du a wroko leki fa a wroko mus du. Dati, san a sani e wroko. Yu sabi, èn o di yu no e du en, o di yu wani du en so, yu koppig, yu no e yere, yu feni tak' na disi nen, yu abi ferstan de na en juiste presi, yu no fadon tapu yu baka ede, dan moet je weg. Tuurlijk. Want eigenlijk yu na stoorzender toch? Ja, je bent een sta in de weg. 100 procent. Sta in de weg. Dat no kan. En so mi e si a tori, famiri man, omdat yu vraag je af, san e psa nanga den jongeren. Den man e move, den man e tan. A gei leki den jongeren no de moro. Nee, jongeren no de, a soso owru sma de na a kondre. DDB ben lofu den, luku, mi e taki nanga den jongeren yara. Ya, a den jongeren. Mi e taki nanga den jongeren, un opo ai, un abi ferstan, luku a tori, un no e doro noiti. Nee. Nanga den man disi. Nee. Yu no e doro noiti. Yu no e doro noiti. No. Want solanga o di sani, wantu yongu e doro yara, ma disi e loyalisten. 100 procent. Ya. En dan, disi na a sani taki te yu go na tapu wan posisi, waarvoor je niet berekend bent. Yu sabi toch? Dati. Ma dan te yu luku moro fara san e psa, yu sabi, wi e kon baka tapu a tori disi. Ma Pres taki a o ondersuku a tori fu den fisman. Ya. Ya. A taki ala den ston a e drai ondersteboven. Ya. Ya. Ma na, a man taki tot de bottom, want a no piraterij wan, a e schuil meer erachter. Ya. Ya, taki a sani dyesi vergelding nanga den sani dati. Ya. Dan un gi a man wan pluimpje, man. Ya. Ya, tuurlijk toch. Efu a president, alhoewel na baka wan wiki yara. Ya, na trobi, ma man taki en. Ya. Alleen, unu fu a programma disi, Sranan San E Psa. Ya. Yu no mus taki yu onderzoek disi wan tot de bottom. Den tra sani tu. Tra sani lai toch? Ya, den lai, man. Sani lai. Den lai gevaarlijk. So, ma yere dya, arkiman, lukuman, dan yu e begrijp taki, want a gi ook tu aan taki den man na buitenland den ben de, dan den man e monitor a tori dya, yu sabi, ma den man stof. Pe den ben de, Brasyon? Ya. San den ben go du dape? We yere no, san mi ferstan, dan Pres go plei vredesduif. Ya no? Ya, want yu sabi a UNASUR probleem de. A ben weri helemaal wit. Vredesduif na wit toch? Na, dati. Ya. Dus den begrijp UNASUR. Ala den kondre, wan lo fu den bigi makti kondre, den economisch sterk, den man moet in UNASUR toch? Ya toch, dati mi begrijp. Dus dan kan a man go lijm wantu sani go yepi Venezuela, fu lijm, want a dri man no mu tan. Ma kan den man kari a man kon leg uit taki yere no, san na denki fu yu. Un gwe èn yu tan. Iya. Dan san na probleem? Iya. Want ala man go na rechts. Dan yu wani tan links, dan nanga Venezuela. Kande. Dus kande den man e kari a man fu aksi a man taki fa waka, fa yu e waka e tan kruktu sei. Ai, den man no taigi a man taki oto yu o man kon. Den man taki yu mus kon direct. Yu mus kon. Direct, yu mus kon. Iya, yu mus kon. Winsi probleem de na fisi sei. Winsi probleem de na kondre, ramp psa se, yu abi fu doro. Yu mus kon direct. Yu mus kon meki un aksi san e psa. Juist. Want un no e man nanga sortu langa, sortu langa bere sani verhaal. Ma wan sani mi sabi taki a no moi yere a buitenlands beleid fu unu. Helemaal niet. Want mi e bedoel taki fa mi dya, dan mi kon na yu oso. Dan yu o seni a dagu fu yu. Wat? Yu o seni a dagu fu yu fu kon kari mi kon sidon. Mi no denki, man. Mi no denki, mi denki mi o teki mi oto dan mi rij gwe baka. Iya toch. Mi no denki, yere. Want efu mi kon na yu oso, yu mus kon ontvang mi. Ya toch. Yu leki huisbaas. Yu mus kon ontvang mi, ya. Yu mus ontvang mi. Brada Luma, fa yu feni a tori dati? Fa yu e luku op tegen a sani dati? Dati wan sma kon na yu na oso, yu sabi toch, dan yu sidon ini a oso, dan yu pai taigi a wan fu den pikin wan taki, taigi a meneer meki a sidon even dape. Fa yu feni a tori dati? Helemaal, a no wan bun pisi tori. Leki yonguwan, a fasi fa mi e si a tori dati, na a leki fa yu taki, mi kon na yu oso, na yu mus kon ontvang mi. Dati na wan waardig èn na welkom. Iya. Yu no, derde rang sma no mus kon ontvang mi. Nee, want dan mi e bedoel, dan wan tra sani e psa baka. Yu ferstan, want di den man go, yu sabi indertijd, Aaltje, gladde aal, fu Leveve. Yu sabi a tori dati. Den man, zowel di a man sa gwe eervol, no? Iya, a man di go nanga eervol ontslag. Dan yu sabi tak' ala den man, den man ben poti a man tapu brandstapel. Ya toch. Den ben o sutu faya gi en. Yu sabi toch. Want a visserij, wi e kon baka na wan fisi tori yara. Dan visserijvergunning nanga den sani dati. Man ben du na makaitjesvergunning, a man no sabi. Yu e ferstan? A masra Doekhie taki. So, dan a man dati ben, wan yari te a man ben rij combine. Dan a man meki wan film, dan a man poti en taki a Brokopondo. A man prani leisi. Iya. Dri gran leisi. Oké. Fake. Soso lei bedrigi. So, ma libi fu dati. Èn dan a man ben kon ferteri fa wi o lever, wi o voer uit, dus wi o seni gwe, wi o meki valuta. 50.000 ton. Pe wi o seni en go? Brasyon. Brasyon? A buurland fu unu. Ya. Oké. Buurman. Oké, buurman. Pe door de bank ben de. Nanga heri batterij di gwe dape fu go deal, go seti sani. Over a leisi. Iya, want dan now a sani nen wan handelsdelegatie yara. Sani. Sani ya. Oké. A handelsdelegatie di ben go na Brasyon. Ma na san den bereik? Dan arki a tori no. Want dan now a minister fu LV, landbouw dape, taki mi no wani someni aleisi. Ik ben niet geïnteresseerd. Niet geïnteresseerd? Nee. Den man taki want den srefi e prani tu. Dan zomaar un go dape. Den man srefi e prani, den man taki, mi ben gi yu wan kans fu yu e lever 10.000 ton, go miti 20.000. Ma 50.000 yu no man lever mi yara. Un no wani. Un no wani. Èn yu no man tu. Dati den man taki ook tu. Iya, yu no man tu, un no wani en, want mi e prani tu, èn mi mus bescherm mi binnenlandse productie. Dus voedselschuur is naar de maan. Ya? Ya. Serieus? Dus now yu e si a sani san wi e taki, arkiman, lukuman, te wi e taki a sani over te yu e lei politiek. Den man no mag kisi yu. Nee. Alhoewel, aaltje, gladde aal, na baka en ambtstermijn. Dan un si tak' a lei. Yu sabi. Ma den puru en tumsi fruka tapu a brandstapel. Want ala den sani disi e kon na doro. Dan te yu luku den tori disi, arkiman, lukuman, dan wi e gwe moro fara nanga den dyugudyugu di. Yu sabi toch, want dan FES gi wan verklaring uit. Over a visitor. Iya. Den man taki a tori. Iya toch, want yu mus begrijp taki den man na yonguwan di kon ini Sranan kon tan. Èn in plaats den man go ini criminaliteit, dan den man taki wi e go fisi. Yu sabi toch. Èn na tapu a se. Ma ze waren niet beschermd hoor. Fa yu denki tak' a sani dati sa kon? San yu denki psa? Mi e taigi yu eerlijk yara, mi luku èn mi arki meneer Slijngard, hè? Toch? Luku no. Dus mi e luku a sani heel anders. In a zin van, den man feni wan lijk. Wan man di fromu toch? Dan den man go nanga a boto fu den man. Dan den man tyari a boto kon terug. Nanga lijk. Dan masra Slijngard e leg uit taki yere no, den man o gwe tamara baka, want wan lo sani den ben mus du ete na a boto. Dan arki a sani, benzine ben mus kon nanga nyan. Dus a wan excursie den man. Nee, mi e vraag mi, nee, ma mi e vraag misrefi af, ma Gambo. Dus efu a man de continu bezig, want den fisiman de altijd toch? Dan den tori dati mus de altijd. Dus dati wani taki a aanvoer mus e kon. Dat betekent dat efu yu aksi mi, dan den man noiti de na se. Den man de na se, e sidon. Iya, want yere dyaso. San FES e taki, want FES seni wan brifi gi door de bank. FES taki, den man disi na 3% fa yu e kari a sani, den man e lever fu a economie. Iya. Na 3%. Yu ferstan toch? Is veel. Dus a bijdrage san den man e lever na economie. Dus den man e sorgu tak' wi abi fisi fu nyan, vers fisi. Yu sabi toch, èn wi e exporteer, dus wi e verdien dala. Èn yu e verdien ook tu na den man vergunningsrechten nanga den sani dati. Yu sabi toch. Èn den man bo poti ete wan sani gi den man. Fa yu e kari a sani, wan VMS. Vessel Monitoring System. Den man bo poti gi den boto. Is nooit gebeurd toch? Dus nanga a sani dati, dan yu leki visserijman, yu sabi toch, dan yu sabi tapu sortu diepte a man e fisi. Want net no mag trowe zomaar tapu bepaalde diepte, want sani mus bescherm disi nanga dati. Yu sabi toch, yu no mag kisi bepaalde fisi, want yu sabi ala fisi abi en prijs. Yu e ferstan, arkiman, lukuman. Dus dan yu kan luku o dipi a man, dus yu e sabi yara, dus yu kan sidon gewoon na yu kantoro. Dan yu e si a tori. Dan yu e si a tori, dan yu e sabi. Èn a moro gemakkelijk fu yu naki alarm. Yu sabi, ma den sani dati no e du, ma yu e gi vergunning. Ya. Ya, masra Gambo, a heri sani dati na wan heri probleem tori. Yu sabi toch? Yu sabi, tra man di no abi boto kisi vergunning toch? Dus waarover praat je? Ya, want dati corruptie sani no onderzoek srefsrefi, no du. Yu sabi toch? Èn winsi den man na Guyana man. Den man kon dya, leki fa un ben taki kba. Den man kon seti den libi dya, den man tron Sranan man. Yu gi a man verblijfsvergunning, dus dati wani taki a man wan werkvergunning fu wroko dya. Dan yu hebi fu bescherm a man tapu a se fa yu feni a sani leki yonguwan di no wani go du criminaliteit, ma yu wani go fisi, want fisi wroko hebo. Leki yonguwan, a fasi fa mi si a tori dati, leki moro furu kon na Guyana man e wroko a fisi. Yu no e feni Sranan man makkelijk. Èn dan mi e denki, want efu mi luku a programma verleden, mi yere wan man taki a tan 45 jaar ya Sranan. Dus die man is een Surinamer. Iya, winsi fa yu drai en. Tak den wawan de tapu a se sondro bescherming, omdat a man no wani go furu. Èn a man e pai belasting, dan dient je als staat fu die man te beschermen. Dat is 100% zo. Iya, èn a sani san e psa, den man e trei op tegen sma di no e hori densrefi na den vergunningsvoorwaarden nanga den sortu sortu sani dati. Ini a corruptieschandaal over de vergunning no onderzoek. Dus ala sani den man e libi gewoon. Fa, ferteri mi, want mi no man. Dus, dat betekent toch, masra, heri sani dape no, heri probleem tori. A LVV sani. Ja, helemaal. Vooral go na sei visserij. Ja, helemaal probleem. Dus eigenlijk nanga heri ferstan srefi yu e bereken tak' san e psa. Yu srefi no e begrijp niks moro. Yu e ferstan. Maar ja. Èn disi na a ferferi te nyunsu e centraliseren srefi, toch? Dus yu e tyari a nyunsu go na wan presi. Dus yu leki nyunsuman, yu no kan go na minister srefi. Nee. Of a directeur, den man e seni en go na instituut. Den man e seni en go na drie letter instituut. Dan man e bow, san man e du dape? Dan wordt het daar, alle berichten daar worden gelimboaliseerd. Helemaal, klaar. Yu e ferstan? Want SVJ taki, mi volg den man, dan SVJ taki, san den man wani, granlanti, dus a regering, mus sorgu taki Nationale Assemblee, dus granlanti krutu-oso, mus meki a wet kon in werking, openbaarheid van bestuur. Dati. Yu denki a sani dati sa kon? Wel, kijk, efu a willing de, dan. Dus de politieke wil moet aanwezig zijn. Dus efu a politieke wil mus de, dan a regering. Natuurlijk. Mus sori. Want san den sma e taki, taki na a 25ste sani san den man hori herdenking. Fu, dati wani taki vrije meningsuiting, nanga den sani vrije pers, dus persvrijheid, yu sabi toch. Èn den man taki a pers mus abi vrije toegang fu kon vergaar a nyunsu. Natuurlijk toch. Yu e ferstan dati den man e taki. Èn den man taki un mus de ai. Un poti un finga tapu a pols fu a tori dati. Want a gersi, want efu yu tyari ala nyunsu go poti a wan presi, dan yu e kisi eenzijdig nieuws toch. Ja, a heri nieuws kan bruya ook tu toch. Iya, dus dan mi e begrijp, brada Aluma, yu leki yonguwan, dus pe mi yere fu ferstan san e psa, dan yu e kisi wan sortu nyunsu, dus yu no man kisi a nyunsu fa, dus hoor en wederhoor no e de. Fa yu feni a tori dati? A no wan pisi bun tori. Saide? A nyunsu no kan kmoto fu wan sei nomo. A nyunsu mus kmoto fu omeni kanaal. Iya. Toch, a nyunsu no mus go centraal a wan presi. Èn via a punt dati, dan na waarheid fu a nyunsu. No, a mus kmoto fu ala sei kon. Dan yu leki yonguwan, dan yu kan taki, ei, disi kan, of disi no kan. Suma mi o arki, suma mi no arki. Suma mi o leisi nanga suma mi no leisi. So. Dati na tori. Dati na heri tori. Want a thema fu a yari disi ben de rechtvaardigheid en rechtsstaat. Èn yu sabi san wani taki rechtsstaat, brada? Rechtsstaat. Broko pikin, yu sabi pikin moni gi nana. Mi e taigi yu, a rechtsstaat, soms mi e twijfel ini a rechtsstaat fu Sranan. Omdat yu abi bepaalde sani, kijk, alvast a rechtsstaat, yu bigin luku taki, te yu abi wan probleem, pe yu mus go? Na skowtu yu mus go. Yu mus go na skowtu. Dan yu go na skowtu, kon teki en so, skowtu, dan skowtu mus kon luku wan probleem, skowtu na oto. So. A no materiaal, niks no de. Dus dan yu e bigin twijfel taki dan ben je even ver. Juist. San yu bedoel leki folku fu Sranan? San yu bedoel? Yu e sidon, ma yu e frede, want criminaliteit de tu toch. Iya. Ya toch? Trouwens, mi no koti yu mofo. Want doordat den sani disi e mankeri, den sani no de, dan dyesi na den crimineel e bepaal of veilig yu de ini a kondre. Dati. En efu mi e go doro, efu yu e gi mi a brek, dan mi e go doro, dan yu e si tak' a interview san un ben arki fu Miss Yvonne Pinas, dan yu e si werkelijk na sani fu SVJ. Ya toch? Blinde muur. Blinde muur toch? Dus yu e stotu. Ya, yu no man taki vrij. Nee, nee. Yu sabi, en daarom meki Masra Antonio Guterres, na a voorzitter toch, fu VN, a bigi mama orga fu grontapu. Yu sabi toch, pe a man taki transparantie, yu sabi toch, en rechtvaardigheid, democratie in wan samenleving. Dati de fanowdu, en a sani dati e sorgu tak' vrede e de. Want yu kan gi yu mening, en kan gi en mening, mi kan gi mi mening, ala sma kan gi en mening. En dan wi e luku suma a leti. Yu ferstan toch? Ma ya, Masra Gambo, a ten kiri unu. Yu sabi toch? Maar fosi un tapu, un mus aksi Masra Aluma. Want 11 mei wan sani no de. Fu VHP. Iya, fa a waka nanga a tori dati? Ya, en 11 mei wan sani no de, na VHP Jongerenraad, kennismaking met de jongeren van Suriname. Bij deze plaats mi e kari ala sma, ala yonguwan san wani neem deel, of yu no wani neem deel na politiek, ma kon arki, kon meki kennis, kon meki foto nanga hoofdbestuur, kon arki san VHP abi gi yu. Mi o leisi a uitnodiging. De VHP Jongerenraad streeft via de politiek, sociale projecten een bijdrage te leveren aan de opbouw van Suriname. Niet aan de opbouw van de jongeren alleen, aan de opbouw van geheel Suriname, a kondre fu mi nanga yu. Het is een kennismakingvergadering. Er zullen hapjes zijn op 11 mei, dus je kan gerust komen. Wan sani ete, 8 yuru neti, o de dape. Oké. So, dus yu e ferstan taki VHP e denki go moro fara. Den man e denki a volk fu tamara. Yu e ferstan. Ma dan. Ma yere, fosi un tapu, toch mi wani aksi wan sani ete, want un na so meten. A man na voetballer, ya, keeper, ma now SVB kon nanga wan tori, wan probleem. Kan yu kan leg den man uit fa yu e firi leki voetballer srefi ini a probleem? Want a heri sani kon tapu wan heri wiki, san na a probleem eigenlijk? Fa yu firi en? Oké, moi tori. Luku, a no wan bun ontwikkeling. Efu a nationale team e gwe, oké, normaal, a competitie e tapu. Ma efu a competitie e tapu tapu a niveau van veiligheid, dan a e du wan sani. Want den sma san e kon luku mus man firi densrefi veilig. Den wan san e plei mus man firi densrefi veilig. Den wan san e leid a wedstrijd mus man firi densrefi veilig. Èn tapu a pisi tori dati a competitie tapu, dan wan wiki mi yere no? Dan yu e si tak' no, a no wan bun ontwikkeling. Ma den skowtu srefi, skowtu no e kon, san mi e begrijp. In de tijd mi kon yere tak' na SVB srefi mus sorgu gi en veilig, fu beveilig in en rondom a voetbalstadion. Ja, maar dat is een probleem. Zij moeten er zelf voor zorgen. Maar a probleem, mi denki, na het don na SVB ook tu. Den man mus meki wroko fu en. Den man mus go taki nanga granlanti. Tak' luku, mi no man du disi, yu kan yepi mi fu beveilig in en rondom a stadion. Oké. Ma bun. Mi abi wan kanttekening ini a tori disi. Ma yu e si taki a gersi sani e mankeri na den skowtu, want den man e wani du den wroko. Ya, vervoer no de, oto no de. Oli no de. Materiaal no de, niks no de. Want yu e luku taki den skowtuman den wani du den wroko, want efu yu luku, teki wan eksempel na tori fu Klaaskreek. Meneer. Iya. A ben erg erg. Iya. Pe den man kisi Brasyon nanga Srananman, di ben de nanga bigi gon, crimineel, rover. Den man ben e pleeg omen roof nanga den sani. Dus yu e si tak' den man wani. Ma niks no de. Maar de tools zijn er niet. Èn wan dritoro ben leri mi tak' efu yu wani wan man wroko nanga prisiri, yu mus gi en den wroko sani, meki a man wroko nanga prisiri. Ma arkiman, lukuman, dan nanga a pisi disi, dan un kon tapu tide, a go moi. Èn a masra di sidon dyamsei na masra Ruth. Èn a wan san dyamsei na masra Gambo. Dignity Gambo. Dati na a tori, toch? Iya, dus dan wi e tapu nanga a pisi disi, ma fosi mi gwe, dan mi e bari gi unu, want dan mi o teki baka. Èn a masra disi na masra Ronnie Aluma, bigi nationaal doelman èn trekker fu jongeren in VHP. Mi e du grantangi tak' un ben abi mi dya ini a studio. So, we arkiman, lukuman, leki fa wi e taki, want brada Ruth mus kon taki en sani ete tu. Leki fa wi e taki, dan un sabi taki mi altijd e taki over a verkeer. Iya, leki fa wi e begi, dan mi e bedoel tak' wi e klikken even gwe terug, un go luku den pasi, want nownow, alen ten, pasi e broko, presi e sungu, ma a verkeer, wees een heer in het verkeer. Un den man di e rij bron baisigri, baisigri, efu yu si wan wagi stop tapu wan kruispunt, winsi a no tapu wan kruispunt, ma a man stop, a no zomaar a man e stop, a no broko a man oto broko, a man e gi wan tra man voorrang, yu di e kon nanga yu bron baisigri, stop tu, want efu yu rij go yu skin na body, na yu o teki a slag. Want via tra oto a man no e si. Yu e ferstan? Hori a fraga fu a verkeer a loktu. Èn mi e begi unu, un no rij oto leki un de tapu liba e swen. Un hori rekening nanga a pisi dati. Èn dan mi e kon nanga den gebod fu mi. Lemboliseri niet. Na leki san SVJ e taki. Tak' un no tyari, un no go lemboliseri. Yu sabi toch, want den man e go fu a rechtsstaat, dati wani taki iedereen heeft het recht fu nieuwsgaring. Dus dan mi e taigi un tak' un no lemboliseri. Dotsoneer niet. En laat je niet motoriseren. Dat vooral niet. Door a woekerplant, pikin fowru doti, wees voorzichtig, trusu yu anu na a gron. Prani wan sani, maak je economisch weerbaar, ben taki nanga wan bigisma. A bigisma taki ma alen fadon masra Gambo. Ma efu yu feni wan broko bleki of wan embre, dan yu e prani na ini, dan yu poti a hei. Dan te a weri de bun baka, dan yu kan go baka a krin doti. Moi so. Dus trusu yu anu na a gron, prani wan sani, maak je economisch weerbaar. En benut elke vierkante meter op je perceel. En brada Ruth? Natuurlijk, masra Gambo. Fu mi sei mi taki, un no trowe doti tapu strati. Unu na Srananman, hori Sranan krin. En natuurlijk, te wan man kmoto na buitenland of yu srefi go na buitenland, dan yu no e frede fu taigi a man taki, mi kondre Sranan krin altijd. Dati na tori. Mi taki un grantangi. Dan un de baka te munde breki, te wan switi weekend. Soso lobi, ya, èn san un e begi, vooral, no lemboliseri ete wan leisi. Dan un de te munde breki te 1 yuru. Un de baka ini Foroisi, èn ala neti Power TV. Èn efu wan sani go even fout, a kan de so taki na wan technische storing, wan internetstoring, meki a neti programa no waka na a fasi leki fa a ben de. Hiervoor onze verontschuldiging, un e begi unu. Dus dan un de baka ala neti 8 yuru, Power TV kanaal 7.3. Get up, stand up. Stand up for your right.